Kadén jani tiang ngipi dibi sanja. Tiang ngipi ulungin bulan, Mé. Ngipi ulungin bulan? Bener. Loh, ciri apa ya né, Mé? Mémé masih sing kekena beneh. Kéwala pang sing terus-terusan kekéné dadi jelék keneh méméné ulian ipian. Keneh méméné? Yén jani mabakti sen ka sanggar rasi tiang. Oh, kéto, bener. Yén kéto lan digatiang pajalané, Mé. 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 Nyén né, Mé? Pisaga delod umahé. Men nyén dadi tumbén nepukin tiang? Mémé masih rasana mémé nawang. Rasa sing. Anak lu deh. Titiang kéwanten Gusti pangabih linggih irika ring. Yé, kena ja ben lu nginget. Adi penyo dini dija né? Iriki ring padukuhan Mayasari, Gusti. Bener lah pakubur. Wénten. Kéwanten. Sedeng luung. Bapa ngiring pamargan Ida Dwagung Istri, sesuunan iluh masih. Mangkin ring dija Ida magenah? Di batang kayu ngoyong-ngoyong malu. Yén kéto durusang benak, Gusti. Sandang becik pisan panyeroan Palungguh Cokor Déwa daweg ring puri. Lan panyeroan ipun. Sayuwakti, panyeroan ipun. Ah, inggih. Gusti. Dados titiang bingung niki, Gusti, paling titiang niki, Gusti. Nang melang ledang, nggih. Dados pateh nak niki sareng Ida Dwagung Istri. Mé, Mé, aduh, Mé. Pipi nang kéngkén, Pipi. Ngudiang patut dadi muat tiangé, Mé. Wéna. Dadi jelék pesan sebeng méméné, Mé. Kéngkén, Mé. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Nggih. Sing ja mémé gelem, Mé. Dong udiang buduh tiang Dwagung Istriang mémé. Tiang né Luh Kesuma, pianak mémé. Né ajak mémé sesaé dini di pondok. Tiang Luh Kesuma, Mé, tiang sing nrima. Nénten mapisalah titiang ring Cokor I Déwa. Duaning saking alit Cokor I Déwa angkenin titiang pianak titiang untuk marupa. Jatiné? Maka sujatiné. Menawi ta Gusti kantun éling ring pepamit titiang duké riin saking. Uling mara kacunduk bapa kelawan Iluh dot naga. Tanpa pamit dadi Iluh uling di puri nyén ajak duk sekel di keneh, nyén ada ajak pedih, nyén ada jepetang kuda luwih. Yén mungguh ing kaledangan Ida Anaké Lingsir irika ring puri nénten prasida antuk titiang pacang ampun. Duké punika, Gusti. Kawéntenan irika ring puri. Titiang kémanten. Duaning Ida Anaké Lingsir lunga nureksain panjang. Kasarengin antuk pangabih linggih sami, Gusti. Wantah titiang manten ngiring Ida Dwagung Biang sané kantun abot duké punika. Kasuén-suén raris suéca kawinin. Di gelis mas naké alit. Tan suéca aturang titiang, Gusti. Risampuné naké alit mas. Ida Dwagung Biang palandra, Gusti. Tan mati jangan Gusti panyeroan. Manah titiang. Yéning kantun titiang wénten ring puri. Uningin raris kawéntené ring puri, Ida Dwagung Biang sampun palandra. Sinah kakrangkéang titiang, kadana pati, Gusti. Punika mawinan malaib laba titiang saking. Sampun iring kabenengan. Tan rumasa ring liman titiang puniki madaging dahat. Malipetan titiang malih tangkil ka puri, tan purun titiang Gusti. Sajabaning titiang nglanturang pajalan. Ring dija ja kenyel buta titiang, irika titiang pacang mrana. Raris neked ring Mayasari. Ida anaké alit sineb titiang mangda nénten wénten namun. Semalihné Gusti, Ida masih matonon kembar. Mémé, ulian jerih keneh kena ka dana pati, sing marasa kén lima misi anak alit. Kadi sapunika kawéntenan Cokor I Déwa. Duaning sangkaning titiang masang Cokor I Déwa masemeton. Mangkin titiang ngaturang urip. Sareng ledang Cokor I Déwa. Pada mangkin titiang durusang, titiang lungsur. Dong, dong, raos kéto. Subaktin luhé uli pidan. Kanti nyeleg amoné anak alit, satmaka suba urip madan katut. Disubané tiang ningeh kénkén raos mémé. Engsek saja tangkah tiang, Mé. Kemudian dadi mémé nyerahang urip kabéh déwék tiang. Yén di moné-monéné kadi rasa pangobaktin méméné, kapining tiang, kapin puriné dijané. Apa menaké tiang waras? Kadi rasa urip tiangé serang tiang kapining mémé. Ngrasa nukuangan, Mé. Cokor I Déwa sampun ngaksamayang titiang. Suksma. Né mangkin durusang tapekin, tapekin. Ayo, Api, Dwagung. Ampun jangkep Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Yani. Tampakan, tampakan, iya. Ratu Agung. Duang asa tiban makelon I Déwa pasah kelawan Ida. Né mirip suba pituduh Ida Sang Hyang Prama Kawi Adi. Prasida makacunduk ngajak ragané Déwané. Kéwala. Lancaran saja I Déwa ngelah semeton buka paupadan. Makada dini di pondok ngajak i mémé. Lén kelawaning I Déwa Adi. I Déwa di puri. I Déwa wibuhin arta brana. Sakitar arep I Déwa apané kenehang I Déwa prasida ada. Yén mangdini di puri di pondok. Makendul taén ngajak i mémé. Sampunang, Cokor I Déwa wacana sapunika. Matur, matur, uningayang. Kéto matur, Bapak Adi. Nénten mapisalah yukti titiang. Wénten labuh baos mokian sapunika ring sikian titiang. Duaning mokta ring pawikan ring kawéntenan titiang irika ring Puri Sigar Petung. Kemudian I Déwa ngraos buka kéto. Kénkén di puri. Pamekas ida anaké lingsir I Aji kénak adi. Kénak adi I Aji. Nang tagarang I Déwa matur kapining mok. Bang Trisna mok. Ampura yang titiang. Suéca gumanti Ida I Aji ngrorohang titiang biang kuala. Kéwanten mawali. Né mangkin ida anaké lingsir I Aji magenah ring tengahing krangkeng, Bang. I Aji di krangkeng. Tan prasida adep titiang ngalih déwék. Né, I Aji di krangkeng. Wit sangkaning atur gelah. Né jani Ida Magung gelah nilar pondok aksamang gelah mé gelah pelih mé. Nénten sandang Cokor I Déwa sumun ring pamargin semeton duéné. Doning titiang emban saking alit. Titiang uning. Yadiastun Ida maraga istri, kewanten pamargin Ida kadi nak lanang. Napi malih ne mangkin ajung Cokor I Dewa magenah ring kerangkeng. Yen kamanah antuk titiang dua, sinah semeton duene ngungsi Puri Sigar Petung, pacang mabela ring ajung Cokor I Dewa. Ke puri. Men yen saja jani Ida ke puri, kudiang jani Ida maraga istri? Kene sen bendu. Jalan jengahang kenahe. Ras titiang bena Ida di sanggah. Sida selamet pamargin Ida yen keto kengken. Yen keto jalan anding canang jaga malu lan mela. Iring aja. Ten wenten sira, pih. Mata tangis anak lingsir ngrayu nang amat. Keluwen kasatan. Ida sing mrayun tiang men. Kalih piring. Cai nunas. Si nunas nasine. Masisa yen bang cicing dia, cicing bang. Oh, pedalem, yen bang cicing pedalem. Aden ci dadi cicing amah. Cang. Tugas paman nyemak nasi di peranten ada nepukin. Dong. Yen wenten ada kodong purun iki cekat. Kengken cara nak kebibil nih. Rah. Suba uli tuni ngurah dini, Rah. Oh, nenten, titiang wau, permaning titiang kadung mabligbagan sareng parekan duene makakalih, I Gangsar miwah I Gingsir. Oh, mareraosan. Inggih. Kaden mok ngurah magae buin dini. Nenten. Rah, uli dinane jani, suud ngurah nyemak gaene kasar-kasar nah, Rah, nah. Dados sapunika? Anu, pedalem, Mbok, liman ngurah usak nyanan, Rah. Usan titiang makarya wit mangkin. Bener. Inggih. Titiang nyumayang pesan buat keledangan Mboke. Icenen titiang galah kadi sapuniki. Rauh puniki wenten napi? Kene, Rah. Adane nyomot mai teka nengokin ngurah. Sangkane ada bakal raosang Mbok teken dewek ngurahe, Rah. Indik napi nang durus raosang? Kene, dugase Mbok nu di bajang. Sing ngoyong Mbok di Karang Kepatihan, Rah. Nggih. Sesai ja ngurah melali kemu. Sapuniki. Riantukan titiang marasa masemeton sareng Mbok. Punika mahawanan kadi titiang ten wenten manah kimud utawi lek sareng-sareng malancaran sareng Mbok. Marasa manyama. Nggih. Nah, dugase to sing inget ngurah, ha? Sibilang ngurah kemu, Mbok rasa lek nolih ngurah, juari asledetan, sledet Mboke ngancel beken ngurah. Ngurah sing ngerti ken artin sledet Mboke to, Rah. Dados durung kamanah antuk titiang. Nang galang-galang ngraos. Mangda patut antuk titiang nampenin. Nah, kene nah, Rah, nah. Nah, sapunapi? Yen ngurah sing ngerti teken isin raos Mboke to, sujatine kene, Rah. Rasa sing sida ben Mbok bakal nanang keneh Mboke nenenan. Mbok anu, Mbok nak demen ajak ngurah, Rah. Sapunapi? Mbok boya sampun marabian. Tur maning dados rabi di puri. Dados ngarsang titiang malih. Mirib ja ngurah sing nawang. Rabin Mboke to kaden lingsir. Buene ne jani suba makrangkeng. Cutet Mbok ngidih kenin ngurah. Yen nyak ngurah ngisinin keneh Mboke, nampingin linggih Mboke dini. Ngurah pangisi guminé di Sekar Petung, ngurah dadi raja, mbok dadi prameswari. Kéngkén? Nyak ngurah. Sandang becik pisan. Tan ja mbok manten madrebé pakayun kadi sapunika. Titiang taler dot sareng mbok. Wéntené titiang mamarekan riki di Sekar Petung, gumanti ngantosang balun mbok. Buin pidan ja mbok balu. Rikala ditu titiang andeng ajak mbok. Sajan to raos ngurahé, Rah. Ngurah. Né mara nak cerik dueg. Idup pacepok da sengsaranga déwéké. Cutet né jani. Jalan ka puri madabdaban. Yén suba kén suba keneh ngurahé bakal dadi kurenan mboké. Da runguanga rabin mboké né tua di kerangkeng. Wantah kadi sapunika, mangda nénten kasépan, ngiring, Mbok. Jalan ra ka puri lan mai, Rah. Suud Ratu Déwa Agung Istri, kapining tiang. Ih, sapunapi antuk titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa? Iraga suba ada dini di tengahing alas. Loh, kéto jabetnya. Dados titiang matur kénten. Sing sandang bibi jejeg lah ngelugra bibi. Sakéwanten ampurang titiang Ratu Déwa Agung Istri. Ah, Luh. Men kéngkén rasané jani keneh Luhé, disubané raga ada dini di pondok pamekas ngajak yai mémé. Mula monggo. Men kéngkén? Yén dia montot disayang ni mémé marep kapining iraga ngajak dadua. Ah? Depang dadi keneh tiang. Rasa sing sida tiang lakar mapasahan, Mbok. Patuh ya, Mbok, kéto masih ngrasang. Pamekas né jani. Pang ngelah masih iraga timpal. Pang ada ajak magegonjakan di kuda kéngkéné. Pang nawang pisan. Ah, lan lali lan. Lan, Mbok. Lar. 20 lemeng Iluh merag-meragang to. Kangen ring Palungguh Cokor. Inget kén gelah. Inggih. Nu méméné nyening ngendikang masih. Dong timpalné to. Timpalné to. Oh. Cara lilin ya. Kéngkén jani. Kéngkén. Pang demen ya. Rayu to. Gendingin to, gendingin. Bilang cang nulis, tek, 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 tangkah. Tangkahné di tengah, tek, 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 tek. Makejang. Antek, Dul. Luh mai ja malu pokén beli. Bas jenik ya, Mas, bas jenik, Mas. Beli rindu tekén ragan adi. Lemah peteng merawati mata, ada dudut yang paling ingat tekén subaya. Pak kuno sang ngene kan. Bisi dadat rudut. Cara bikul ya. Gending apa? Gending baru. Gending baru. Kén to. Rerehang beli. Bah, cenik aduh. Duh, cenik aduh. Gedenang, gedenang, gedenang. Rerehang beli ring segara. Adi sekadi tinta sanjiwani. Anggén beli manyiratin anggén beli. Ritatkala rasa sepi nyalimuti. Ia manimpali.